Tale e dua tale na manumanu. Sega. Sa qai multiply ga o vuravura ena system sa biuta tu o koya. Ke bale levu na ka da kauta laivi se da sega ni solia, ia na sega ni multiply. Hallelujah. Sa rui rawarawa. Sa rui totoka vei keda veiwekani ena siga vinaka nikua. Sa rui totoka, sa rui rawarawa ki vei keda me da vakasamataka na levu ga ni ka keda solia. Dodo yani na ligada. Dodo tiko na ligada. Se bula vakaveiwekani, bula vakaitikotiko, soqosoqo lotu da lewena, vanua cava ga da tiko kina, na levu ga ni ka da solia yani. E kaya tiko vei keda na iVolatabu, na ivakarau sara ga ko vakarautaka, ke me bale solia, tadola, liga balavu, liga kaukauwa. Ia o koya sara ga ya na lesu tale mai vei keda. Ke bale e dua na system sa biuta oti tu na Kalou ki na vuravura oqo. Nona inaki, nona ituvatuva. Hallelujah. Nona ituvatuva na Kalou ki vei kedaru ena siga vinaka nikua. Ko gona veiwekani na siga nidai. Sega ni vakacalaka na nomu rogoca tiko na itukutuku na yakavi ni siga nikua. De dua sa soli bula vei Jisu, sa totoka tiko na nomu lotu. Ia o vakila vaka e yara kasakasa tiko na bula. Sa mai lotu, sa dede na lotu. Iko vakila e so na ka e sega tiko ni sota. So na ka ko vakatarotaroga tiko. Au via kaya vei keda, raica mada na ivakarau ni yalomu. Baleta e rau sema tiko na yalomu kei na ligamu. Kevaka ko sega ni soli ka tiko, de dua na yalomu sa bera tiko ni tadola, sa bera tiko ni savasava, sa bera tiko ni matata. Baleta na tamata yalovinaka ena laurai mai na ligana. Na tamata yalovinaka ena laurai na ivakarau ni ligana. Kevaka yalo dredre, ia na ququ. Kevaka yalo kaukauwa, ia na veivala se veidusi. Ia kevaka yalo vinaka, yalo re, yalo sia, e rairai vinaka na nona soli ka, ena tadola, ena galala na ivakarau ni nona veimaliwai. Baleta na cava? E rau sema tiko na ivakarau ni yalo kei na ka e cakava tiko na ligamu. Ni vosa tiko ko Jisu, e kaya tiko vei ira na lewe vuqa, dou dau soli, ena qai soli vei kemudou. Dou dau soli, ena qai soli vei kemudou. A ivakarau vinaka, tabaki sobu, kuretaki, vuabale sara, era na solia na tamata ki na lomaseremudou. Ia na ivakarau dou sa vakarautaka, ena vakarautaki tale ki vei kemudou. Eda bula tiko ena gauna dredre qo, gauna ni bolebole. Haleluya. Se rawarawa beka, o, na lesoni qo se vinaka na noda tu vaka na koro. Na lesoni qo e vinaka na gauna keda se bera ni kila kina na saumi vale. Sega. Vosa ni Kalou e sega ni yalani na dua na vanua. Kaya vei keda na iVolatabu, sa dau malai na co ka bira sara na kena sena. Ia na vosa ni noda Kalou sa tudei tu ga ka tawamudu. Na vosa sa lutu mai na gusu i Jisu, ni o koya e Alifa e Omeka. Mai na ivakatekivu sa rogo tiko na domo oqo. Mai na ivakatekivu sa bula ko koya na vosa. Rau sa tiko vata na Kalou kei koya na vosa. E Kalou ga ko koya na vosa. Na domo ga ya qai mai lia tamata. Qai mai bula kina vakatokai ko Jisu. Luvei Josefa vata kei Meri ena vuravura vakayago. Haleluya. Sa qai mai lia tamata ko koya na vosa, sa qai mai tiko vata kei keda. Ni gauna e lutu kina e dua na mala ni vosa mai na gusuna, e a ga na domo ka rogo mai na ivakatekivu. Haleluya. Ni ko tiko na iVola Tabu makawa, semati iko tiko ki na iVola Tabu vou. Baleta cava? E Yalo Tabu vata ga, Kalou ga na Tamana, na Luvena, koya tekivu ga mai na ivakatekivu. Tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ni sa oti na bulibuli ka, sa oti na kalokalo, sa oti na veivuravura tani tale eso, sa oti na cagi, sa oti na manumanu, sa oti na manumanu vuka, o na kena senikau, na kena vuanikau, sa oti kece. Sa qai kaya na Kalou, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou. Ya na soli ka taucoko. Sa qai solia ko koya nona icegu, na yalona. Sa qai yaco na tamata me yalo bula. That's why man is so different from any other creation, because they have the Spirit of God in them. Kaya na iVola Tabu, sa qai ceguva na tamata na Kalou me uci koya ka tovo vata kei koya. Haleluya.